Samo tambuih, Ancu. Oh, tambuih muo. Tambuih lah muo. Iyo, caliak dia, eh. Ni lima, lima gutang, gutang rambut. Ni rambut lima. Kenapa gitu lah, Pak? Kok gitu, begitu, Pak? Panjang. Sudah bana. Panjang, ini botak, aman dah, tarik-tarik tu yang. Nah, siap lah. Akik kan, dek? Iya. Tunggu sik mari. Jap, ku jap, Bandi, jam siapa, Bandi? Dah tiba. Nan di ateh dah. Oh, nan di ateh. Ali asli tu kecil lah. Ndak, sampiang tu. Nah, ambo kakek ngarek iyo dia. Waalaikumsalam. Iyo, Haji Mbah. Ah, dah. Apa? Ah, apa?